Yang Tripura haste chini celebrity phai sobaijak. Kuskuri aro tes tangjak kintu ngai kuskuri. Titit. Gudi, gudi, gudi. Aram da gari bai. Ang borok kijak tongo sai rwgwi dara. Bohogo pathok tongmani bagwi twi kwbang nungmani bagwi kisa phli tongo ta. Oh, kubuni ngale dara chengra rok saya nale ang khe kisa bisa saya nono. Sosino. Takarjala rogo kobor wng phaima rok. Ang manjak khe da ani bwskango da ang bon se. To nongno songwi phunukha tam tam kha toktwi. Tini to watwi jora, artiya da. Hwnkhe phadi ano agoroni kettle bai haino hai pasta swnamwi chalai gana. O watwi jora rogo pasta rok chana hwnkhe ang le belai thokjago. Puilano ang twi kutung khaina gra kha, aboni yagulo pasta rwui naikhe, tabuk hwnkha hwnkhe mosola rok rwui naikhe ang kolwi tongo iko nai naidi, bwswk thaske mwnwi tongkha. O jaga o ani agoroni kettle o miya to nongno songwi phunukha tam tam kha toktwi. Tei hinkhe mokdam Maggi rok songwi phunukha, tini hinkha khe ang bo chatwi nongno phunuktwi hinwi khe haino hai ang oro pasta tabuk iko khaibaikha, khaipaibaikha, norok khaimani bo nukha. Iko ani pasta bwswk thothotok wngkha kha naidi, songbaikha, tabuk khe ang omono chanai naisinai tei thok thokya, haikhe norok tongmano Agoroni Regency Multi Cook Kettle with Steamer no paina muchung khe description o link rijak, aro thangwi tei phat phat norok order khaina muchung khe order khaina mano, ba thoka thoka. Norok hai lamso tini o video, tini o video kwnwi kwcharo ang video khai tongphuru, tamni hwnkha hwnkhe o ani mic ni se connection tei kaisa digi sokjak. Ang mic connect wngna tongo. Tamni hwnkhe tini ang Damor bai puila first malaimani. Bo bai bono swngnai rwgwna ani video rok bo buphuru simi nai tei ano bwswk chajak bo. Tei chajak chajak ya abo to. Bwskango hwnkhe jotono chajak chajak ya ma sao tamni hwnkhe swngma yokya. Dara phaisok bai kha. Chwng tini dara bai puila puila malai naikhe belai no khatung khaja bai malai laijak. Norok gari paimani bagwi belai khe hambai norokno. Dara nwng ba buino simi se Ganesh hai hine khe video twi nwng khe tamo se Ganesh hai khe sai gari gari kisa. Abo bohogo pathok tongmani bagwi twi kwbang nungmani bagwi kisa phli tongo ta. Emne seriously dara ni, kubuni ngale dara chengra rok saya nale ang khe kisa bisa saya nono. Soi soi nwng ale. Dara ni sak hamtai apo. Operation khaijak phuru saklaini bile. Hwnkhe dara no, dara ni bagwi chwng pray khailai no, je mansak eba khe chubai mankhe to chuba lainai. Jephuru mane chukya rok wngkha khe nwng sadi chwngno, chwngni logi tongo dara hai si. Ang khe to chukya hwnkhe public ni rang no nasai tongo. Kok kwrwi dara, chwng bo hajar kaisa phano rw phainai, mane je mansak. Chwng chini through twi. Ang kaisa kok sana muchungo. Chwng to pura. Chwng to totally depend khlaio social media o. Chwng social media o phaino chwng ajinani lama ni chwng rom lai kha ba. Hwnkhe dara ni to tei se boyos bo wngkha kha hai da. Mane motamuti no a stage pai khe sini hai stage. Chwng khe tabuk jesa jaga thangwi phano chwng khlai chai mankhu. Buini bo khlai phai lama kwbangma no. Hai phano romwi phaikha ba kaisa lama o. Hwnkhe aboni puitu le norokni yago mang si. Norok je nai tongnai, je support khai tongnai, borokni yago mang si. Hwnkhe norokno karwi chwngbo mungsa phano khlai manya, sa khai nungwi bo chini puitu nokni thani no. Norok tongmungno chwngno bachiri nara muchung kha ba. Omo hai borokno talented borok hwnwi mano. Chini Tripura hasteni. Ha? Atwi ja? Ang borok kijak tongo sai rwgwi dara. Tamali hai. Life insurance khaina bo wansuk tongkha kerno. Operation khai phuru rogo bo su su derai phano. Life phano thangma mole kun thik re hai da. Aw, aw. Nini ama no agi da, nini ama hai khe wngkha nwng bai ekdom cricket dong nai khe nwng da swnam. Ihi, chwng agi thai omo hai. Chwng agi thingo hai. Tabo nini logi ni le bisi kok satwi ya, chup khe tongo baba hai thangwi ni mili. Mili o. Ekdom. Chini level on tonglai bla. Bon tabuk ang mogwi tongphuru khe borok kwnwi naio, buma bai bwsajla bwswk aram khe tongo. Agi phan nai bwle ang do. Bang sai me tara. Norok kwnwi o gari, norok gari, gari sarok tongmani ang nai bwle. Bini khe de naio ang Takarjala rogo kobor wng phaima rok. Ang manjak khe da ani bwskango da ang bon se tongo. Ses wng kamo. Ang ya the khoroksa thango. Manjak ya. Ya the khoroksa. Ang dara bwskango manjak ya, chaso kaiji. Bo friend tongthoka, tongthoka, belai tongthoka. O bo kobor misti rok kisa masa nahorta. Yang Tripura haste chini celebrity phai sobaijak. Tini ni puila malaio. Asa kotor khe swnam khe buya no. Bor Thur, thur, thur. Comment phaiman mar nai nai di. Abo haino sao, ang to prank master jotono sai mano. Prank khaina khe master man kha. Ar degree rwnai rok bo yang nai tongnai rwngo. Mongko proud wngnai ohongkar borok bai ang tongya. Suja kok. Hwnkhe dam torjaknai rok bai ang tongya. Nwng jesa kuchugo level phano tongthwng. Hani soman tongdi hai se. Abono ta. Nwng tabuk da thwi, khwna da thwi, accident wng da thwi, nwng torwi rang phunugwi sakno naithok jagwi kung chugwi tongli tam lab ba. Abono, abono. Kwthai tonglaima se jotono ekdom tola khai tongmang khe se kaham. Abo se kaham. Ani uansukma ta. Thik dara. Tongnai rok nang suisin tonya. Number pujo tonya ang. Teo kaham kaham video khaidi ako dara. Chwng naio nini video. Nwngbo chwngno support khaidi. Ang da nini naijak tabuk naikhe pura se nuknai ta. Tebo naidi. Pura full full. Pura se full naidi do. Nini bwrwi dol bangma se wano kubugo ta. Bwrwi dol bangma da. Ang emne. Ani parani borok rokno sai mano. Chwng bwrwi rok bai mang toro. Mane chini bai chwng tongo, chini dolok tongo, hwnkhe chwng borok manya o guti thwng eta marble, chwng bwrwi rok bai se marble thwngo. Aswk mar chwng, chini ani dolok naithok. Nwng oboni baad de tei tam tam khlai? Ang YouTube baad de? YouTube baad de ang kunu khaya, tabuk YouTube simi khaio. Hari ke gari asuri hai tam to, paimya phano haino aswk thalai ta asuri ang phai tongo ang do. Oi, oi, o, ya se se ko. Paimya phano mo hake phone chalogo thangsi. Thangsi nai, nwng kuskuri aro tes tangjak ki nwng ai kuskuri. Buru parap ke. Ai, side, side ma. Class rok khai phai thangsi nai. Titit. Gudi, gudi, gudi. Aram da gari bai. Tata, tata, eng tata di tata no. Hingke thalai sinai sing tabuk. Pet, pet. Tit. Oi, tam pung jana pu pung no. Yate kapi sing koita mo ho tinta. Tar mane mo manual ta. Glass kulo sebai chali wani. Ulla se sol june. Kari, kari dara. Kari, gari ketal kari, kari aram, aram. Kari. Ma pai phano haino kai phano nailai sino dara khe mondir tai ko swngo driver rok bla. Ang khe driver ta. Chabi to chabi chabi. Sin dealer phai kana le ulo khe ang ha? Omo da? Omo le? On khai khe rwkha tabuk khe. Muko on khan le. Bua. Ayang tik sang khe na khachang khachang sinai abo. Rw sinai pura sobai. Rw sinai. Oh, ei dealer rok khabaijak. Rwlai sinai. Tamung soro. Hai. Sao gan sapsa. Oi. Tam gan sapsa mo. Hai. Gan rok sena ringya borjan se. Samni gan se chokai phai choke. Hei, off ni. Jema phone ri kana. Kwbai sanga. Ha? Bisramganj ni sobchei kothok singra, omo wngkha chikon jati kok, 5 taka mo kaisa. Hari khe bono thatang thunglai gana, bo mohai tei masa khe masa gana. Nagari ko, oi, oi, oi. Nwng mohai cigarette tei masa khe nagari ko, chikon masa, ha? Nini ang bo chikon, mon dam sik sari. Ha? 2 taka, 5 taka. Wah, thik no, 5 taka. Chai nagari. Tei thok. Mar khe thogo se, chikon sa phano. Belai thogo. Mungsa phunuk tongo. Thogo. Norok paisa di. Omo bo jang tin tala bwskango. 5 taka se only. Chikon cha. Singra. Ano kota. On khaidi. On khaidi. O swkango Google AdSense saboni saboni hinwi tongmani, a nong borok si, Eldara ni. Belai hambai tini omo wan bagwi belai khusi, norok support khlaimani bagwi belai hambai. Tabuk ani ko pin code kwtal somaikha, ita ano ang phaio. Tei bono ano jogajog khlai rwkha, hwnkhe jogajog khlaimani yagulo tabuk bai malaikha. Hwnkhe tabuk ang verify bo khai rw sinai. Waisa Google AdSense o verify khainai khe earning tongkha dara ni twrwk twrwk. Khe norok bo share khainai khe bo swk jora contact horwi nai khe ang bono yaphar mankha, ang bai belai belai hambai. Hambai jotono. Chini nogo bo haino bohok sajagwi tabuk sari hamya kwlaijak. Ayurvedic phal chamani simi mohai wngpho biyang biyang bui phal phalna phainai khe chamani simi. Haida? Aro thene disturb wngo, tabuk khe tam jeri wngkha. Tabuk khe sonography rok ma khaisinai, Bisramganj bo doctor kwrwi tini, tini hwnkha hwnkhe Sukrobar, Robibar ni din rogo ma naisinai khe Agartala twlangsinai Robibar rogo hwnkhe. Hwnkhe tak tamo bahai wng tongsa? Kahai hai hai lego bohok kom kom khu khu ya. Gastric da wngkha. Gas no. Haiphano ta sonography ma khaini ta gas ta gas phano beng beng tokha. Siriya muchung phuru swdidi pathor wngo. Bohok kom. Omo khe latrine bo hamya tini. Haikhe tini o video no tabukno chajagwi tongkhe, phat phat subscribe khaidi tongo, subscribe khaijak tongo hwnkhe. Haikhe no twrwk twrwk norokni hamjakma khe kuchuk karani ani muchungma tongo, a muchungma norok fulfill khai hinwi ang kha khlaio. Video puila ni simi paithak jora naimani no. O vlog ang twijar jongno rwjakya hinwi khe ang twi phaimani. Haiphano ri ri sini hinwi khe ang edit khainai khe swprakgwi rwjakha. Hwnkhe bwskango jorao maya wng tongkha, norokni comments rok kwbangma khlaijak, aborokni video ang twrwk twrwk khlainani ang chai tongnai, tini bo watwi phaijak, hinkhe naini grana bwskango tam video tongman, norok chajaktwi, norokni chajaktwi video swnamani hambai.